Nih Pak, kebanyakan konsumsi es bisa bikin batuk-batuk. Nah, kalau esnya mentah, itu yang pertama. Itu bisa terjadi, satu, jika esnya kotor. Yang kedua, jika kalian itu sangat sensitif dengan dingin. Itu jadi, ada reseptor dingin di tenggorokan sini, perbatasan epiglottis. Jadi dia aktif gitu. Jadi bisa ya, betul. Dan kedua karena mentah, kedua karena aktif responnya. Makanya karena batuk tersebut orang tua bilang jangan makan es terus, batuk-batuk. Itu batuknya kan infeksi. Kalau ini karena kayak dingin gitu. Makanya kalau minum jangan sampai terlalu dingin. Ya sejuk, air sejuk.